Малалла сире шӑл сиплевӗнче усӑ куракан ҫӗнӗ технологисем пирки тата тутлӑ та техӗмлӗ ҫимӗҫ ӑҫта туянмалли ҫинчен каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Чӑваш Енре кӑна мар, Раҫҫейӗпех ят-сум ҫӗнсе илнӗ «Дентамед» стоматологи клиникинче час-часах шӑл тухтӑрӗсен ӑсталӑхпа практика конференцийӗсене йӗркелеҫҫӗ. Черетлӗ тӗлпулура лазер технологийӗсем пирки сӑмах хускатрӗҫ. «Дентамед» клиникӑра лазерпа ӗҫлеме 10 ҫул каяллах тытӑннӑ. Терапевтсем, пародонтологсемпе ортодонтсем тата ыттисем те ку меслетпе хӑйсен ӗҫӗнче усӑ кураҫҫӗ. Лазерпа пепкесен шӑлӗсене те, ача кӗтекен хӗрарӑмсен шӑлӗсене те сиплеҫҫӗ. Паллах, технологисем пӗр вырӑнта тӑмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсен ӗҫӗнче ҫӗнӗлӗхпе усӑ курма хӑнӑхнӑ тухтӑрсен пӗлӗвне ӳстерес енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Профилактика ӗҫне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Час-часах кунти стоматологсем конференцисемпе лекцисене, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ытти регионти ӗҫтешӗсене те професси вӑрттӑнлӑхне вӗрентме, тӗнче стандарчӗсене алла илме пулӑшаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вӑл лазер ӗнтӗ питӗ сарӑлса карӗ, хӑйне шӑл сипленӗ вӑхӑтра усӑ курнипе. Лазер пире пулӑшать шӑл сиплеме пӗчӗк ачасене тата шӑл сипленӗ чухне, шӑл каналӗсене юсанӑ чухне тата вот слизистые те пӗр десна тетпӗр, ҫавсене сипленӗ чухне тата шӑлсене шӑратнӑ чухне те куна ӗнтӗ пирӗн калатпӑр, шӑл тухтӑрсем пӗтӗм дисциплинӑпа, пӗтӗм специальностьпе усӑ кураҫҫӗ. Паянхи кунран кая юлас мар тесе яланах вӗренетпӗр. Тухтӑрсем шӑла ыраттармасӑр сиплесси пирӗн тӗп тӗллев теҫҫӗ. Дентометра вара сиплеҫҫӗ ҫеҫ мар. Тӗп хулара пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисене сывлӑхпа пӗрлех илӗртӳлӗх те парнелеҫҫӗ.